Cúrsa Próis na hArdteistiméireachta, An Gnáthrud le Deirdre Ní Ghrianna. Bhí peictiúr gan fhuaim ag teacht ón teilifís i gcoirnéal an tseomra sa bheár seo i mBéal Feirste, a bhí lán ó chúl go doras. D'amharc Jimmy ar na teidil a bhí ag teacht is ag imeacht ón scannán roimh nuacht 9 a chlog. Bhain sé súimín bheag as an phionta a bhí roimhe agus smaointigh sé ar an léirscrios a bheadh ina dhiaidh sa bhaile. Bheadh Sarah, a bhean chéile, ag streachailt go crua ag iarraidh na páistí a chur a luí. Chuirfeadh John, an duine ba shine acu, gasúr crua cadránta i gceann a cheithre mbliana, Chuirfeadh sé ina héadan go deireadh, cé go mbeadh fáinní dearga fá na súile aige ar mhéid is a chuimil sé leis an tuirse iad. Ach ní raibh amhras ar bith ar Jimmy cé aige a bheadh bua na bruíne. Dá ndearcfadh sé ar an am a chuaigh thart, déarfadh geallghlacadóir ar bith go mbeadh an bhua ag Sarah arís eile. Mhothaigh Jimmy i gcónaí ciontach nuair a chuaigh sé a dh'ól lena chomrádaithe tráthnóna Dé hAoine nuair a bheadh obair na seachtaine déanta acu. Ach ba mhíle ba mheasa é ó tháinig an cúpla ar an tsaol sé mhí ó shin. Bhí a choinsias ag cur isteach chomh mór sin air is nach raibh pléisiúr dá laghad aige san oilithreacht sheachtainiúil go Tobar Bhachais lena chomrádaithe. Chan ea gur fear mór ólacháin a bhí riamh ann, níorbh ea. Gan fiú a chairde fhéin nach dtug fear ólta sú air, ar mhéid is a chloígh sé leis an mheasarthacht i ngnoithe ólacháin. Agus leis an fhírinne a dhéanamh, bhí oiread dúil sa chraic agus sa chuideachta aige is a bhí i gcaitheamh siar piontaí. Ar ndóigh, ba í Sarah ba chúis leis a leanstan den chruinniú sheachtainiúil seo. Ní ligfeadh an bród di bheith ar a athrach de dhóigh, nó níor lú uirthi an diabhal ná a chairde a rá go raibh sé faoi chrann smola aici. Mar sin de, bhí a fhios ag Jimmy nár bheo dó a bheo dá dtigeadh sé 'na bhaile roimh a 10 a chlog. Nó dá ndéanfadh, bhéarfadh Sarah a sháigh dó. Bhí sé oibrithe amach ina intinn aige go raibh am aige le coir eile a chur ar clár agus ansin go dtiocfadh leis slán a fhágáil ag an chuideachta agus a bhealach a dhéanamh a fhad leis an Jasmine Palace, áit a dtiocfadh leis curry a fháil dó féin is chop suey do Sarah, cuid eile de dheasghnátha na hAoine. Anois, a fheara, an rud céanna? Beidh ceann beag agam an t-am seo, murar miste leat, a Jimmy. Tháinig aoibh ar bhéal Jimmy agus chlaon sé a cheann mar fhreagra. Bhí a fhios aige go mbeadh Billy sa bheár go gcaithfí amach é, nó bhí a bhean ar shiúl i Sasain a d'amharc ar an uaigh ba dheireanaí dá gcuid. Ar ndóigh, bhí Billy ag ceiliúradh an linbh úir i rith na seachtaine. Tháinig an gaffer air le casaoid chrua fán dóigh a raibh sé ag leagan na mbrící. B'éigean do Jimmy tarrtháil a thabhairt air agus geallstan don gaffer go gcoinneodh sé ag gabháil mar ba cheart é. Rinne Jimmy cuntas ina intinn ar an deoch a bhí le fáil aige agus tharraing sé ar an bheár. Bhí Micí, an freastalaí, ansin roimhe agus é ag éisteacht leis na pótairí a bhí ina suí ag an bheár má b'fhíor dó. Chonacthas do Jimmy go raibh na pótairí céanna seo greamaithe de na stólta. D'aithin sé na haghaidheanna uilig, agus thug sé fá dear go suíodh achan mac máthar acu ar an stól chéanna gan teip. Chuaigh sé ag smaointiú ar an tsaol a chaithfeadh a bheith acu sa bhaile. Ní raibh fhios aige cad é mar a thiocfadh leo suí ansin uair i ndiaidh uaire is gan scrupall coinsiasa a bheith orthu. Níor thuig Jimmy cad chuige nach raibh na fir seo ag iarraidh gabháil 'na bhaile. B'fhéidir gurbh airsean a bhí an t-ádh. Bhí Sarah agus na páistí aige. Bhí, agus teach deas seascair. Ina dhiaidh sin, ní raibh an teach chomh maith sin nuair a cheannaigh siad é. £4,000 a thug siad don Housing Executive ar son ballóige, féadaim a rá, a raibh brící sna fuinneoga ann. Bhain sé bunús bliana as deis a chur ar a theach. Ag obair ag deireadh na seachtaine agus achan oíche amach ó oíche Aoine, ar ndóigh. Ach ba í Sarah a rinne baile de. Na cuirtíní a rinne sí as fuílleach éadaí a cheannaigh sí ag aonach na hAoine, nó na cathaoireacha nach dtug sí ach £10 orthu i jumble agus ar chuir sí snas úr orthu. Ní raibh aon tseomra sa teach nár chóirigh sí go raibh siad cosúil leis na pictiúir a chífeá ar na hirisí lonracha ardnósacha. Anois agus é ag fanacht lena sheal ag an bheár, ba fhada le Jimí go dtaradh oíche Shathairn nuair a bheadh sé féin agus Sarah ábalta teannadh le chéile ar an tolg agus amharc ar video agus buidéal beag fíona acu. Seacht bpionta Guinness agus ceann beag, le do thoil, a Mhicí. Cad é mar atá na girseacha beaga, a Jimí? Is dóiche nach bhfuil tú ag fáil mórán codlata ar an aimsir seo. Gabh mo leithscéal, a Mhicí. Dein sé phionta agus ceann beag de sin, murar miste leat. Thug caint Mhicí mothú ciontach chun tosaigh in intinn Jimí, cé gur mhaith a bhí a fhios aige gurbh iad Elizabeth agus Margaret na páistí ab fhearr a cuireadh chun an tsaoil riamh. Anois, ba fhada le Jimí go dtógfadh sé iad, duine ar achan lámh, agus go dteannfadh sé lena chroí iad, agus go dtéadh sé ag ceol dófa, ag éisteacht leo ag plobaireacht. Chuir Micí dhá losaid fána lán gloiní ar an chuntar agus thug Jimí chun tábla fá dheifir iad. Chaith sé siar deireadh a phionta. D'fhág sé slán ag an chuideachta agus rinne a bhealach a fhad le bia-theach na Síneach. Amuigh ar an tsráid agus ceo na Samhna thart air, ní raibh in Jimí ach duine gan ainm. Thiontaigh sé aníos coiléar a chasóige agus shiúil na cúpla céad slat a thug a fhad leis an Jasmine Palace é. Istigh ansin bhí an t-aer trom le boladh spíosraí agus teas bealaithe. Bhí triúr nó ceathrar de dhéagóirí istigh roimhe, agus iad ar meisce ar fíon úll. Bhí a n-aird ar an bhiachlár ghealbhuí fána lán mílitriú, agus bhí siad ag cur is ag cúiteamh eatarthu féin fá cad a cad a cheannódh siad ar na pinginí a bhí fágtha acu. Bhí Liz, mar a thug achan chustaiméir uirthi, ag freastal. Girseach scór mbliain, í díomhaoin cé go raibh iníon bheag ceithre mbliana aici, rud a d'inis sí do Jimí i modh rúin. An gnáthrud, a Jimí? Tá tú rud beag luath anocht, nach bhfuil? Tá, nó ba mhaith liom gabháil 'na bhaile go bhfeice mé cad é mar atá na páistí. Níl mórán de do mhacasamhail ag gabháil ar an aimsir seo. Bunús na bhfear, ní bhíonn ag cur bhuartha orthu ach iad féin, na cairde agus a gcuid piontaí. Tháinig an deargnáire ar Jimí. Ní raibh lá rúin aige an tseanchuimhne nimhneach sin a mhúscailt i gceann Liz, an stócach a bhí seal i ngrá léi agus a d'fhág ina dhiaidh sin í nuair a theann an saol go crua orthu. Bhí tost míshuaimhneach eatarthu, agus bhí Jimí sásta nuair a tháinig duine de na stócaigh óga chuige ag iarraidh mion-airgead briste ar bith a bheadh fana phócaí aige. Thug Jimí traidhfil airgead rua agus buíon chúig pingine dó. Rinne sé gnúsachtach mar bhuíochas, phill ar an chairde agus d'fhógair daofa go raibh a sáigh airgid anois acu le hiasc agus sceallóga a cheannach agus tobán beag curaí lena chois. Rinne Jimí staidéar ar na stócaigh seo. Shílfeadh duine gur bhaill iad de chumann rúnda inteacht ina raibh sé de dhualgas ar gach ball beannú dá chéile sa chuid ba ghairbhe de chaint ghraosta ghraifleach ghnéasach na Sasanach. D'fhéach Jimí lena chluasa a dhruidim in éadan na tuile seo, ach, ar ndóigh, ní féidir an rabhartha a chosc. Rinneadh foscladh ar an chomhla beag sa bhalla ar chúl an chuntair. agus cuireadh mála bia agus ticéad amach. Thiontaigh Liz a súile ó na stócaigh gharbha a bhí ag diúrnú bhuidéal an Old English. Seo dhuit, a Jimí. Oíche mhaith agus slán abhaile. Chlaon Jimí a cheann mar fhreagra, thóg an mála donn agus d'oscail doras trom na sráide. Chonacthas dó gur éirigh an oíche iontach fuar. Chuir sé mála an bhia taobh istigh lena chliabhrach leis an teas a choinneáil ann, cé nach raibh i bhfad le siúl aige. Chuaigh sé ag smaointiú ar an chraos tine a bheadh sa teallach roimhe, agus an dá phláta agus an dá fhorc a bheadh réidh ag Sarah agus í ag súil leis 'na bhaile. Ba mhian leis luí aici agus inse di cad é chomh sona sásta is a bhí sé le linn iad a bheith le chéile. Chonaic sé ina intinn fhéin í, fána ghruaig chatach bhán. Chóir a bheith go dtiocfadh leis a boladh a chur, ach a Dhia, chomh mór agus ba mhaith leis a lámh a chur thart uirthi agus luí aici. Caillte ina smaointe fhéin, ní raibh fhios ag Jimí cad é a bhí ag gabháil ar aghaidh thart air. Nuair níor chuala sé an carr gan solais a bhí ag tarraingt air go fadálach as dorchadas na hoíche. Ní fhaca sé an splanc solais, ach ar an tsaol seo dáiríre, scaoil stócach a raibh caint ní ba ghrafaí ná an mhuintir a bhí sa teach itheacháin, scaoil sé urchar a shíob leath an chloiginn de Jimí agus a d'fhág 'na luí ar an tsráid reoite é. Bhí an fhuil ag púscadh ar an talamh úr liath agus ag meascadh lena raibh sna boscaí alúmanaim.